Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, nyob rau saum YouTube, Facebook, txhua txhua qhov txhia qhov chaw li na. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub neej nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv peb lub zos no na. Hnub no peb yuav mus daus ntses no tiam sis kuv muaj uas kawm ntawv tos xaub yom, ces lawv ua ntej tag lawm ces tshuav kuv, ces kuv yuav lawv qab mus nrog lawv daus ntses. Lawv ua ntej tag, tag kis no ntxov ntxov, tsam no tshav kub kub thiab, kuv ces qhwv zoo li zoo tuaj xwb na. Es yog li ntawd kuv coj peb mus saib seb kev daus ntses ne lawv ho tauv tus dej li cas thiab txhom puav leej ntses ntau li cas rau li cas na. Ib pliag txhom tau li cas no los mam li thaij uas xa rau nej saib nyob rau hauv YouTube ua kev lom zem. Yog li ntawd peb sib cog mus saib seb daus ntses li cas rau li cas na. Txoj ncauj ke ces yog mus qhov no mus pob nrad na, tam sim no tshuav kuv ib leeg ces tsis muaj neeg lawm, ces kuv yuav tsum tau ib leeg maj mam taug ko taw lawv qab xwb lauj thib no na. Na, tam sim no tuaj txog kiag hauv hav dej na, tab sis mas tsis muaj ib tug neeg li lawm. Kuv tseem npaj mus nrhiav seb lawv mus daus rau qhov twg tag no na. Ua, tus dej no yog dej Nas Thaus nyob rau hauv peb lub zos no. Tag kis no lawv tuaj teev qhov no ne, teev qhov no ces lawv pais rau puag nrad ne. Tab sis txawm li cas los peb sib cog mus saib seb lawv daus lawv ntses li cas na. Daus li cas no los sib cog mus xauj. Ua, ntawm no lawv tauv ib lub no thiab. Tsis muaj neeg li as. Ua yus dej zoo no xwb. Puas laib ntses? Lawv nyob puag nrad lawm. Yuav txog tiag tiag li ntag na. Tej no lawv muab tauv tu tag li tus dej no. Tej ntuj nag mas ua siab siab, nyab siab siab puag saud. Puas laib txiv tuaj? Tuaj txog kiag ntag na. Puas muaj li? Tej no nej yeej daus tas li na. Laib ib co no yom. Cov no yog ntses dab tsi li? Pom leev, tuaj kub thiab qwj, ntses pam pauv. Es lawv ne? Es nej los nram no, muaj kab pum thiab. Cov no ces ib pliag coj mus txog ces hau luaj, tsis tham phais li. Peb yuav mus daus pem hauv dej thiab seb puas laib li cas rau li cas. Nyob teb chaws no ces nrhiav noj nyuaj kawg nkaus li na, teb chaws Xeev Khuam no. Laij pob nram tej kwj deg xwb, tsis yooj yim kiag li. Muaj tej me nyuam ntses dawb me me luaj ib ob nti ib nti, pav xiu xwb los yeej noj tag li na. Tsam no peb muab tauv tag ces rov qab tso dua na. Yog tsis tso ces nws nyab txoj kev no ces ua rau qhov no nws tob tob tuaj. Ces daus ntses nrad tag ces rov qab muab tso dua. Tus dej no caij ntuj qhua no nws yeej me me aiv li no xwb, tiam sis yog caij ntuj nag ces huam loj tas zog lawm, caij ntuj nag ces tuaj tsis tau kiag li thiab los yog na tus dej no na. Tam sim no rov qab tuaj txog rau pem tej zog no na, tuaj daus ib lub pas pem no thiab. Pais xauj seb puas yuav laib ntses li cas na. Tab tom daus yuav nqhuab tsis nqhuab. Peb mus sib cog saib seb zoo li cas. Muaj zog tiag tiag li na. Tus hauv ces ib tug yog tus txiv ntxawm ho ib tug tus tij laug kiag na, ob tug muaj zog tiag tiag. Daus ntses mas pas loj li loj los xa nqhuab hlo xwb. Tuaj coob npaum li nej pom no na. Tuaj coob npaum no tuaj txhom ntses na. Tos ib pliag nqhuab seb yuav tau li cas na. Muaj zog tiag tiag. Peb mas tuaj coob tiag tiag na hnub no. Lom zem xwb xwb. Yog kawg. Ob tug hauv no ces ob tug nquag tshaj plaws.